Horlama toplumumuzda sık karşılaşılan şikayetlerden birisidir. Horlamanın sosyal bir problem haline dönmeden müdahalesini önermekteyiz. Peki bu horlamaya neler sebep olur? Burun, boğaz yapısı artı kilo fazlalığı. Burun içerisindeki kıkırdak kemik eğriliği, burun eti büyümesi, kist, polip, sinüzit, alerji gibi bir sürü sebep sayabiliriz. Yine boğaz yapısından bademcik büyümesi, küçük dilin sarkması büyümesi, yumuşak damağın geri yerleşimli olması horlamaya neden olabilir. Biz özellikle hastalarımızın apne gibi solunum durması şikayetleri de varsa horlamanın yanı sıra yapısal bozuklukların mutlaka cerrahi ile tedavi edilmesini önermekteyiz. Cerrahi sayesinde daha rahat nefes alarak daha sağlıklı bir şekilde uyumanız mümkün olacaktır.